Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Jun 2026, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto hailla lóti arekbar Arkanor muktalif town ókkolor mazé zalem Nazi Mog bagi adde military council or dormiyanor mazé ottú hawai lorai adde zomini lorai beci tez solodde asé. Hé thaimot aijja binna 11 bazedde tunor mazé military council hókumote ekkán jet plane loiyaré duwa bari takotor sáñte bum maijjé. Maijjé de óiye de Mongdu town ot asé de 7 lombor rekuwar mazé ekkán Border Development School asé, yíanor mazé 500 kilo uzon asé de héndilla duwa bum ek sáñte maijjé de yíanolla buliyaré atrafor mazé takriban ancto wan foijjonto indur gór accíl, iín nuksan óiye, ar duizon student ókkol ziín development school or mazé 12 kelasot fonná foredde duizon eskulla fuain bari zohóm óiye de yíano MDN or report zana giyé. Ar ehón foijjonto dozon hañsahañsi gór duaró nuksan óiye, ar beci issá hindur gór héndilla fúañti ar uggúa bum ódede baziyaré 5 lombor rekuwar bútore foijjé de asé, íba yó ódede development school or doinda hottú 120 mitar foijjonto dure, íbar mazé yó bari nuksan óiye. Ar ehón foijjonto Mongdu town ot ar atrafor mazé asé de Rohingya ókkol beca beci dhorot hóufot fori giyé goi. Ar ehón foijjonto Mog bagi yó lorasora beci gorér yíanolla buli. Yar bade arekkán zoruri hóbor, goto hailla lóti social media t online or mazé ekkán hóbor beci duñredde asé. Hóbor yíanor hákikot ehón foijjonto honókkántu pakka gorí nái, honó independent media, social media ar endilla nami dami sine de endilla maincór account ottú no, sirif online or afuwa hawai hóbor híanoré tes óibolla aró military council ottú kessú uskai dedde héndilla yó online or mazé asé de asé. Hóbor yían óiye de ziba e Nazi Mog bagi zalemor sordar Tumi Nainga asé, híte hálak óiye Coktor mazé soledde bumbari gorát ar mamela lorair mazé hén hoi. Ar kessú online post or mazé íte bari zohóm óiye, bolke ítare ehón Bangladecor mazé elaj goríbolla buliyaré ligiyé. Héndilla thaimot 3 baze 17 minitor mazé ítar foran giyé goi, oddók rastar mazé hén hoiyó hodún online post ókkol soledde asé. Ziínoré loiyaré aijja social media beci gorom soler, hás gorí Rohingyar somajor mazé. Yián ónnan zorurot accíl de, hoónnan zorurot no. Ehón Rohingyar somajor mazé hoó hoóti, lekálekióti ziín soler, iínor zoriya nuksan asé de, faida nái, hás gorí Arkanot asé de Rohingya ókkololla. Faida accíl de sirif ónnanor mazé e zalemor sordar Tumi Naingar sáñte. Hétolla hóbor yián aró beci tes ódde, edda hottú military council hókumotor kessú account ottú uskai dedde asé, ar edda hottú goto hailla lóti Cokto adde ar Irawaddi elakar mazé lagatar military council e bumbari ókkol gorát roiyé jet plane loi zaga zaga. Héçe baáz zagar mazé zomini lorai yó soledde asé, Mogor midiyar report mutabek. Dunú dhaáiyor torfóttu bari lorai mukabela ehón foijjonto jari asé hén hoiyó kessú midiyar hóbor zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, mocohúr Bormar midiya Maximar torfóttu goto 1 gónta age ekkán hóbor niyalai diyé. Hóbor yían óiye de ehón foijjonto e zalem Nazi Mog bagi adde military dormiyanor mazé soledde lorait Copru Irawaddi elakar mazé military council hókumotor 180 battalion ziyán gáñthi accíl yían Mog bagiye kobza gorí félaiye buli hoiyaré elan gorér. Ar ehón foijjonto bari takotor sáñte Mog bagiye military council hókumotoré hóthai diyé fissá. Zeéñtte Mog bagiye military council hókumotor gáñthiré kobza goríbolla lorai cúru goijjé, héeñtte Mog bagir torfóttu beci beci Mog bagi ókkol zane nuksan óiye hén hoiyó elan gorédde asé. Ar ehón foijjonto ziyán gáñthi Mog bagiye kobza goijjé, military council or híyanot beci beci hátiyar soru saman ókkol Mog bagiye faiyé. Ar ehón foijjonto Mog bagir torfóttu mamela híyanor mutallek honókkan legal boyan niyalai no de hén hoiyó Maxima hóborot hoódde asé. Ehón foijjonto hálot hísafe dahá zadde beci gorom soler. Yíanolla hás gorí Arkanot asé de Rohingya bái boinain muktalif town or mazé beggúlun húciyar táibolla buliyaré beca beci zorurot óiye. Ar zeéñtte militari kaunsil adde Mog bagir dormiyanor mazé bari taakotor sáñte zomini larái ar ooror háwai larái tes ódde óile ódode e zalem nazi Mog bagiye hámicár dóilla Ruáingar adda, Ruáingar farat aiyaré ziín pozicon ókkol lo, híin ó ehón ódode cok tomam rarikká héndilla gorédde yíano fúna zar. Yíanolla hás goríyaré nizor kucíc nizottú gorá foredde honó surote jan basaibar. Ehón edda hottú militari kaunsil, edda hottú Mog bagi. Dunú dhaáiyor mazé Ruáinga ókkol ódode fícibou de, ar ítarar larái báhana mogor Ruáinga ókkol nicána yían zorur asé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón Mongdu Busidong baade yó oinno oinno elakattú yó asé de kessú Ruáinga ókkol Bangladecót híjorot gorí aizaibolla buliyaré endilla rasta ókkol tuwar ar kucíc ókkol gorér. Eddúr foijjonto hóbor fúna zadde, doriyar mazé kessú manúic ókkol nou but loiyaré Bangladecór uzu aiyédde asé ziín Aikkafor elakattú. Ehón Arkanot hás gorí Mog bagi adde militarir dormiyanot solodde hálot dekíyaré ar ziín Mongdu Busidong mazé Ruáinga ókkol asé, iínoré toó 24 góntattú 24 góntar mazé e zalem nazi Mog bagi kucíc gorát asé de, e dóñk ibár mazé Ruáinga ókkol ekzonó no táke fán Arkanot. Héndilla hálot ehón Mongdu Busidongot óiye de óiye, ehón hás gorí Aikkaf elaka ar Cok Tomam farar híkkattú yó héndilla kessú manúic híjorot gorí aizaibo goilla, yá duk bordac gorí nofarí, zulúm bordac gorí nofarí, ar muúmmikkár hálot saiyaré héndilla kessú toiyari gorér hoódde fúna zadde yíanolla bicí bodda afsús lagedde. Hás gorí Aikkafor IDP kemot asé de Ruáinga ókkol, ehón ítara 14-15 bosór lótiyaré bondor mazé accíl, laásot aiyaré tarattú foijjonto zodi dec híjorot gorá foredde óile, muúntu zaiyaré Ruáingar hálot mustokbel Arkanor mazé hondilla óibo de yían beca bicí bodda sintar hotá ar bicí afsúsor hotá yó. Hétolla hás gorí ehónor woktór mazé Bormar siyasi hálot fottí segene segene bodoli zargói de woktór mazé Ruáinga ókkolóttu mustokil ekkán road map step loiyaré tágon accíl ziyánoré loiyaré hás gorí Arkanor muktalif town ókkolor mazé ze Ruáinga ókkol asé, iíne afosor mazé ettifak mocuwarar sáte tái fare fán. Ehón ezzone arezzonor hóbor nofá, ekkánot zulúm goillé arekkánor mazé ador gorér Mog bagiye, arekkánor mazé arek dhilla gorér. Iín beggún siyasi polisi kéla, iínoré buzí faron, zani faron Ruáinga ókkolóttu bicí dorkar accíl de. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.